Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw a lu ai chyeju nhtoi rai u ga ngu shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, jahpawt shagu hta hkying dan jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa hta, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte kabu gara ai, myit sim myit sa ai, hkam kaja ai chyeju ni gaw, tunawng e hkam la lu nga u ga. Dai hpawt ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta matut nna n-gun jawm la lu na matu, masha myit ra ai lam n hkan ga, ngu ai ga baw hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la ga. Rang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang myit ra ai lam hte shinggyim masha myit ra ai lam nga jang, dai ni anhte law law wa gaw Karai Kasang myit ra ai lam hpe madung nau n tawn da ai, shinggyim masha ni a myit ra ai lam hpe grau na madung tawn da ai hpe mu lu ai. Rai timung, Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw, shinggyim masha ni a myit ra ai lam hpe n re ai. Karai Kasang a myit ra ai lam hta hkan nang hkan sa madat mara ai hpe, Karai Kasang gaw ra sharawng ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Galati hpung masha ni hpe e, mungga hta shi atsawm sha ngang ngang tsap nna shi tsun ai. Dai gaw hpa baw tsun ai ta nga yang e, Galati laika daw kaba 1 kaji 10 hta e, kaning rai nme law, ning nga tsun ai gaw, masha myi man pa na ngai ra nga nngai kun? Shing n rai, Karai Kasang a myi man pa na ngai ra nga nngai kun? Masha ra ai hku hkan nang na ngai tam nga nngai kun? Masha ra ai hku ngai naw hkan nang nga yang gaw, Hkristu a ali ama ngai rai na nngai n rai, nga na kasa Pawlu gaw asan sha tsun da ai. Dai ni ndai gaw hpa majaw tsun ai i nga yang, Galati hpung masha ni wa, Karai Kasang a jet ai mungga hpe hkam la na la da sai, rai timung pyi naw gaw, kabu gara shiga kaga hta e shanhte ni matut na bai manoi mat wa ai. Jet ai mungga hpe tawn kau da nna, masha myit ra ai hku na hkaw tsun ai lam hta Galati hpung masha ni gaw hkan nang mat wa ai. Karai Kasang a mungga, jet ai mungga hpe nyet kau wa ai. Ndai hpe kasa Pawlu gaw mu ai, chye ai majaw, myit n pyaw ai. Dai majaw, Galati nawku hpung masha ni hpe kasa Pawlu gaw ja ja shanhte hpe tsun ai re. Ja ja shanhte hpe tsun ai. Kasa Pawlu gaw hpa baw tsun ai i nga yang, Galati hpung masha ni hpe, Hkristu a chyeju hta nanhte hpe shaga la ai wa kaw na, nde wa alawan hkra wa, kabu gara ai shiga kaga hpang de hkan nang myit dai majaw, ngai amau nga nngai. Galati nawku hpung masha ni, Karai Kasang a jet ai mungga hpe tawn kau da wa, shingdu kayin kau da wa ai majaw, dai ni kasa Pawlu gaw ja ja tsun taw nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam ndai ahkying aten hta mung, dai ni Hkristan ni law law wa gaw jet ai mungga hpe n ra wa ni law law nga ai. Jet ai mungga hpe tsun yang, hka hpyi ai shadu ai. Kadai n ra wa, ning re ni law wa sai. Dai ni na ahkying aten hta, dai gaw tsawra ai nu wa hpunau ni, nang hte ngai anhte ni n lawm na grai ahkyak ai. Rai gaw, Karai Kasang a jet ai mungga hpe anhte kaja wa hkap la kamsham da sai rai yang, dai jet ai mungga hta asak hkrung u, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw kasa Pawlu tsun ai, kaning rai nme law, ngai ga, ning nga tsun ai gaw, masha myi man pa na ngai ra nga ai kun? Kasa Pawlu shi ndai hku tsun ai lam gaw, masha myi man hpe tam ai n re ai. Dai ni anhte magam gun ni nkau mi hta mung, masha myi man tam nna, magam gun daw ai ni law law nga ai. Dai ni anhte Hkristan ni mung masha myi man tam nna asak hkrung taw ni law law nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte gaw masha myi man tam taw na matu n re, Karai Kasang a myi man pa na matu re. Ngu mayu gaw, masha myit ra na hku anhte nga taw na matu, masha ni myit ra sharawng ai hku sha, mungkan myit ra ai hku sha, dai ni anhte nga taw na matu n re ai. Karai Kasang myit ra ai lam anhte langai hprai hta hpring tsup wa na matu re. Dai ni mungkan kaw nga taw nga ai tara maigan ni, Karai Kasang hpe n chye ai ni mung, anhte a marang hta e Karai Kasang a myit ra ai lam gaw shanhte hta hpring tsup dik tup wa na matu, anhte hta lit nga ai. Dai ni anhte ni gaw Karai Kasang myit ra ai lam hpe n galaw ai sha, mungkan masha ni myit ra ai lam hkrai sha anhte tam galaw hkawm taw nga ai. Dai majaw, anhte langai hpra mung, dai mungkan masha ni zawn sha anhte asak hkrung taw ai. Moi na aten hta kasa ni a prat hta, Yudan dai hte gara gaw Hkristan re, gara gaw Karai Kasang hpe kamsham ai ni re, gara gaw Karai Kasang hpe n kamsham ai tara maigan ni re ngu hpe yu ai hte chye ginhka ai. Dai ni anhte na prat, anhte na ahkying aten hta n chye ginhka ma sai. Karai Kasang hpe kamsham ai nga wa hte Karai Kasang hpe n kam ai tara maigan wa na asak hkrun lam gaw maren sha rai taw ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam ni hpe anhte byeng sharai ga. Dai ni anhte dai hku sha nga taw jang, anhte ni lani mi yawng lam dam ma na re ai. Jet ai mungga hta sha n rai yang, lam dam ma na re. Galati nawku hpung masha ni hpe kasa Pawlu gaw jet ai mungga hpe jaw da ai rai tim pyi naw gaw, Galati nawku hpung masha ni jahkring pyi na laman hte hta tara kaga de hkan nang mat wa ai ni re ai. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte a ahkying aten, ndai aten hta mung anhte dai zawn re ni law law re. Shaning law law wa, dai jet ai mungga hpe hkam la nga ding nawng, jahkring mi na laman hte hta tara kaga a hpang de bai hkan mat ai masha ni law law nga ai. Tara jashut hpe hkan nang mat ai ni law law nga ai. Dai hta e anhte nang ngai n lawm na matu grai ahkyak ai. Dai ni anhte nawku ai Karai Kasang gaw kaning re ai wa re ngu hpe anhte asan sha chye da ra ai. Dai jet ai mungga ngu ai gaw kaning re hpe tsun ai ta? Madu Yesu Hkristu gaw anhte a gawng malai, wudang ntsa hta jen noi si hkam nna, masum ya nhtoi hta si du hpe awng dang nna hkrung mat wa ai, yubak lu ai shinggyim masha ni yawng mahkra hpe hkye la ai, asak hkrung ai, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai masum rai ting langai sha rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu gaw jet ai mungga re. Dai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu nna hkap la kamsham let asak hkrung na gaw, dai ni anhte langai hpra na matu ahkyak ai. Ndai makam ndai gaw ya na matu mung re ai zawn, galoi na matu mung re, prat tup na matu re, htani htana na matu anhte a makam gaw ndai rai ra ai. Kadai mi kaning nga nga anhte a Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang, masum ya nhtoi na si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai Karai Kasang, dai Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai anhte a hkye hkrang la Madu wa re ai, ngu hpe dai ni anhte ni myit mu myit hkut galoi mung anhte kamsham na matu re. Kadai mi kaning nga nga, dai ni anhte a makam hpe anhte n jahten kau ga. Dai ni anhte hta e kri dung ai makam ngu ai anhte kaw nga ra ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Anhte ni makam hta kri n dung yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni yawng dam mat na, ya ahkying aten hta anhte hpe shadam kau na matu, Satan gaw dai ni mungkan ga hta bungli grai galaw taw nga sai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte dai hta n hkrat sum mat na matu, ndai mungga hpe ja ja tsun mayu re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrung ai lam gaw, masha a myit ra ai lam hkan na matu n re ai, masha myi man tam na matu n re ai, masha myit ra ai lam hta anhte hkawm na matu n re ai. Dai masha a myit ra ai lam hta sha anhte ni naw shakut taw ai, naw asak hkrung taw ai, masha myit ra ai hku sha anhte naw kanawng nang taw ai nga jang, anhte gaw Hkristu a ali ama n re ai. Hkristu a ali ama, Karai Kasang a kasha ajet ni gaw, Madu Yesu Hkristu ngu ai Karai Kasang hpe hkye hkrang la Madu hku na hkap la kamsham let, asak hkrung ai Karai a kashu kasha ni gaw, masha myit ra ai lam, mungkan myit ra ai hku galoi asak n hkrung ai. Karai Kasang myit ra ai hku asak hkrung nna, mungkan hta nga taw ai masha ni hpe pyi, Karai Kasang hpe n chye ai tara maigan ni hpe pyi naw gaw, Karai Kasang myit ra ai lam de gang dun woi wa lu ai ni gaw, Hkristu a ali ama kaja ni rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, masha myit ra ai hku anhte n hkan ai sha, masha myit ra ai lam hta anhte n hkawm ai sha, Garai myit ra ai lam hta hkawm nna, tengman ai makam, tengman ai mungga hta ngang ngang tsap let, Hkristu a ali ama kaja ni tai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw dat ai yawng a ntsa Karai Kasang matut nna shaman ya u ga.